Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'du. Al-Fatihah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansurihi wa alihi wa ala kullin wa ashabi kullin wa tabi'an wa tabi'ihim lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah ila musannif hadzal kitab Syekh Zakaria Muhyiddin An-Nawawi wa usuli furu'i anna Allah ta'ala syauhum bil maghfirati sakinah min jannah wa yu'idu barakatihi wa karamatihi wa bi ulumihim wa man hadara hadzal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'ana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabi'u as-sujudu. As-sabi'u utawi rukun kang nomor 7 iku as-sujudu sujud. Wa aqalluhu tawi luweh kidik-kidike sujud iku mubasyaratu ba'dhi jabhatihi. Iku mubasyaratu ba'dhi jabhatihi. Tetemune sebagian bathuke wong, dahine wong musallahu ing panggonan salate wong. Gerakan sujud yang paling minim adalah bertemunya sebagian dahi ke tempat salat. Fa in sajada mongko lamun sujud sapa wong ala muttasilin ing atase barang kang sambung, barang kang tetemu bihi kelawan musallahu, jaza mongko wenang apa sujud. Illam yataharrak, syarate illam yataharrak lamun ora dadi gerak apa muttasil biharakatihi sebab gerakane wong. Bila mana orang ini sujud di atas barang yang sambung dengan tempat sholatnya, ya koyo sajadah atau imamah atau apapun lah itu. Maka ini diperbolehkan asalkan tidak ikut bergerak sebab gerakan sujudnya sujudnya musolli. Moro-moro nempel ikut nempel. Walaya jibulan ora wajib apa wad'u yadaihi nyelehaken tangan lorone wong, waruk bataihi lan dengkul lorone wong, wako damaihi lan sikil lorone wong, tegese apa kodam itu ya telapak driji kaki bagian bawah. Fil azhari dalam qol azhar. Kultu ngucap sapa ingsun al azharu tawi qol azhar iku wujubuhu wajibe nyelehaken yadaihi wa rukbataihi wa qadamaihi wallahu a'lam. Di dalam sujud ini menurut Imam Rafi'i ya berarti. Tidak wajib meletakkan kedua tangan, kedua lutut dan juga kedua kaki. Menurut Qul Azhar, artinya ini hanya terbatas pada jabhah saja. Tetapi menurut Imam Nawawi ya semuanya, yang wajib semuanya, karena ada hadis umirtu an asjuda di sab'atin itu. Mulai dari jabhah, kemudian yadaihi wa rukbataihi wa qadamaihi. Artinya semua anggota sujud dari jabhah, yadaihi, rukbataihi, qadamaihi, 7 anggota itu wajib untuk digunakan untuk sujud. Ada kaul yang lain menanggapi hadis itu bahwasanya yang wajib hanya jabhataihi tok, tapi untuk yadaihi dan seterusnya itu hukumnya sunnah. Wajibulan wajib apa an yatma'inna yanto tumakninah sapa wong wayanala lan merkoleh masjidahu atau masjadahu ing panggonan sujude wong.
Apa siqalu ra'sihi oleh netepaken sirahe wong wa an la yahwiya lan yen ora mudhun sapa wong liwairihi marang liyane sujud. Kewajiban yang lain adalah dalam hal sujud dia musolli harus tumakninah. Kemudian menetapkan sirah, menetapkan kepalanya di atas di tempat sujudnya. Menetapkan tegese apa ya? Ya kayak yo nyelehno tapi agak ditekan. Jadi kepalanya itu ketika sujud itu ditekan. Sekiranya kalau itu di atasnya ada kapas, itu kapasnya iso kempes. Tapi ndak ini ndak terlalu berlebihan menekan no. Ndak terlalu berlebihan ngoyo no. Terakhir badhe ireng-ireng ngono. Ngoyo wis pokoke apa namanya? Umumnya pokoknya kepala ini diletakkan di tempat sujud, ada penekanan di situ, ada penekanan. Itu siqalu ra'sihi. Pokoknya ditetapkan di sana. Dan tidak turun ketika sujud ini dia tidak turun melainkan kecuali untuk sujud. Pokoknya turunnya itu untuk sujud. Sehingga ini kiasan terhadap persoalan rukuk ya, ini nanti selanjutnya nih. Falau sakoto mongko lamono tiba sapa wong nyungsep atau terserah lah. Liwajhi marang wajahe wong, wajib mongko wajib wal audu balik meneh ilal i'tidali marang i'tidal. Bila mana orang itu jatuh nyungsep kena wajahnya ini kena ke apa namanya? Tempat sujud. Tapi tidak diniati untuk sujud, wajibal audu ilal i'tidal, maka dia harus kembali ke posisi i'tidal. Sama seperti fazaan kemarin. Kalau orang rukuk atau i'tidal atau sujud dalam kondisi dia meniatkan diri bukan untuk sujud, bukan untuk rukuk atau bukan untuk i'tidal. Kalau fazaan itu contohnya seperti kaget. Mari selesai baca surah, dia kaget kemudian rukuk. Posisinya rukuk tapi dia sebenarnya tidak rukuk. Maka harus kembali ke posisi semula. Wa antarta fi'alan yento dadi terangkat apa asafiluhu pira-pira panggonan ngisore wong, tegese min warikihi wa ma haulaihi, mulai dari pantat dan seterusnya dan sekitarnya itu harus lebih tinggi. Ala ayalihi ngalahi ing atase pira-pira panggonan dhuwure wong. Ai minal ra'si, minal wajhi, wa minal yadain dan seterusnya. Fil asohin dalam kol asoh. Jadi posisi tubuh yang bagian bawah itu harus lebih naik ketimbang yang posisi tubuh yang atas. Menurut kol asoh, berarti muqabilnya asoh yaitu kol sohih membolehkan adanya sederajat apa? Lurus. Tapi piye lurus itu? Berarti pantatnya itu agak ke bawah. Wa akmaluhu tawiluwe sampurnane sujud iku yukabiru takbir sapa wong lihawihi marang mudune wong marang sujud bila rafin kelawan tanpa ngangkat tangan. Jadi tidak perlu mengangkat tangan di dalam mau hendak sujud, itu tidak perlu mengangkat tangan. Itu khilafus sunnah. Itu menyalahi sunnah karena Rasul tidak pernah mencontohkan itu. Sehingga hukumnya makruh. Dan bisa jadi bila ada berlebihan di dalam raf'ul yad, bisa jadi ziyadah ala salas yang batalne salat. Wa yad'u lan nyelahaken sapa wong rukbataihi ing dengkul lorone wong sumayadahi nuli keri-keri tangan lorone wong sumajabhatahu nuli keri-keri bathuke wong wa angfahu lang irunge wong. Kemudian meletakkan kedua lutut
kedua tangan, dahi dan juga hidung di tempat sujud secara sempurna berarti. Wa yaqulu lan donga sapa wong subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la kalau kita nambahi wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Salasan kelawan telung ambalan 3 kali. Wa yazidu lan nambahi sapa al-munfaridu wong kang salat ijen, orang yang salat sendiri menambahi Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wa yad'ulan nyelehna sapa wong yadaihi ing tangan lorone wong hazwa mangkibaihi ay mutasawi mangkibaihi hale sejajar marang pundak lorone wong. Kemudian meletakkan kedua tangannya sejajar pada pundak. Itu sunnah, sejajar pada pundak. Wayang surulan ngarahaken ngisarahaken utawa nglurusno sapa wong asabi'ahu ing pira-pira drijine wong madmumatan hale den rapetaken den kumpulaken tegese den rapetaken apa asabi lil kiblati madhep marang kiblat. Jadi posisi tangan ketika sujud itu madmum itu ya rapet madhep kiblat. Wa yufarriqu lan benggangaken sapa wong, ini tegese wong lanang, rukbataihi ing dengkul lorone wong, wa yarfa'u lan ngangkat sapa wong batnahu ing wetenge wong lanang, an fakhidaihi saking paha lorone wong. Paha itu bahasa Jawane apa? Pupu, an fakhidaihi saking pupu lorone wong. Wa mirfaqaihi lan ngangkat sikut lorone wong, an jambahi saking lambunge wong, sikut tangan mesti fi ruku'ihi dalam ruku'e wong wa sujudihi lan sujude wong. Wa tadummu lan ngrapetaken sapa lamaratu wong wadon wal khungsa lan wong wandu ma baina zakari wal unsa ai fi ruku'ihi wa sujudihi. Kalau laki-laki ini kalau di Fathul Qorib masuk ke matu khaliful rajul al mar'ah itu ya. Laki-laki yang berbeda dengan perempuan di dalam sholat. Yaitu kalau laki-laki benggang itu apa? Melebar, melonggarkan posisi lutut, kemudian mengangkat atau memisah antara perut dan juga paha, serta kedua siku tangan dari lambung ketika rukuk dan sujud. Kalau perempuan dirapetno. Khungsa kiasan alal mar'ah, khungsa ya. Khungsa itu sekarang masih ada ya. Khungsa itu bukan waria ya. Artinya khungsa ini dia muskil dalam arti alat kelaminnya bisa ganda. Bahasa ilmiahnya apa? Biseksual. Pokoknya dia punya kelamin ganda. Hukumnya nanti hukum yang paling dominan untuk menentukan laki-laki atau perempuannya. Asaminu utawi kang nomor 8, rukun yang nomor 8 al julusu iku lungguh baina sajdataihi ing dalam antarane sujud loro ne wong. Mutmainan hale tumakninah, hale wong kang tumakninah. Rukun yang ke-8 duduk di antara dua sujud seraya dia bertumakninah. Wa yajibulan wajib apa an layak sida yen ta ora nejo sapa wong birafihi kelawan munggahe wong, ngangkate wong wairahu ing saliyane julus. Jadi tetap kewajibannya dia harus meniatkan diri ketika arrafu minas sujud ilal julus, harus niat untuk julus baina sajdatain. Bila mana niat tidak pada itu dianggap i'rad minas shalah sehingga batal.
Wa alla yutawilahu, sehingga sebenarnya hal-hal yang membatalkan sholat itu secara prinsip itu cuma ada dua. Satu i'rad, yang kedua la'bun. Pokoknya apapun yang itu berbau i'rad maka membatalkan sholat. Begitu pula apapun yang itu berbau memainkan, la'bun, tala'ub, maka itu membatalkan sholat. Wa alla yutawilahu, lan yen to ora ndawakaken sapa wong ing julus, walal i'tidala ay wala yutawilal i'tidal, lan yen to ora ndawakaken sapa wong ing i'tidal. Kenapa demikian? Ya karena keduanya baik itu julus dan i'tidal itu keduanya termasuk rukun qasir. Rukun qasir laisa maksudaini lidatihima balil fasli. Fungsi daripada julus baina sajdatain adalah al-faslu baina sujudain. Baina sajdatain. Fungsi i'tidal adalah memisah antara rukuk dan sujud. Memisah antara rukuk dan sujud, sehingga enggak pas. Ada yang mengatakan kalau di bab sujud sahwi itu bila mana tatwilu ruknil qasir itu yabtulu amduhu, bila mana menyengaja demikian maka batal. Sehingga ojo suwe-suwe ketika i'tidal dan juga julus. Ulama membatasi kelamaannya itu ada yang paling mudah itu paling tidak kalau i'tidal itu tidak lebih lama daripada rukuk. Kalau julus itu tidak lebih lama daripada sujud. Jadi agi-agi, cepet-cepet, enggak usah terlalu lama. Wa akmaluhu tawi luwih sampurna julus iku yukabiru takbir sapa wong, waya jelisu lan lungguh sapa wong muftarisan hale lungguh iftirash, hale wong kang lungguh iftirash. Wadi'an hale wong kang nyelehaken yadahi ing tangan lorone wong, qoriban hale parek minruk bataihi saking dengkul lorone wong. Yang paling sempurna di dalam gerakan julus, dalam gerakan duduk di antara dua sujud adalah takbir. Dia bertakbir, takbir intikal, kemudian duduk dengan posisi duduk iftirash. Kemudian dia juga meletakkan kedua tangannya di atas di atas paha. Qoriban min rukbataihi, mendekati daripada kedua lutut, posisinya sama persis dengan pucuk atau ujungnya lutut. Jadi ojo terlalu bawah-bawah, ojo terlalu ke atas berarti ya. Jangan terlalu atau ke bawah. Pokoknya pas. Wayan surulan ngarahaken sapa wong asabi'ahu ing pira-pira drijine wong ailil kiblati, mengarahkan ke kiblat. Qailan hale wong kang donga Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Kalau kita nambahi wa'fu anni, itu ada di kitab Ihya itu. Wa'fu anni redaksinya ada di Ihya. Sumaya sujud nuli kari-kari sujud sapa wong asaniyata ing sujud kang kaping pindho. Kal ula kaya dene sujud kang kaping pertama. Kemudian setelah itu sujud untuk sujud yang kedua seperti sujud yang pertama. Wal masyhuru tawi kal masyhur iku sannu jilsatin. Iku sannu jilsatin sunnah lungguh khafifatin kang ringan ba'da sajdati ing dalam sakwuse sujud asaniyati kang kaping pindho. Fi kulli ra'atin ing dalam saben-saben rakaat yakumu kang bakal ngadeg sapa wong anha saking sajdah saniyah. Menurut qaul masyhur sunnah hukumnya
duduk ringan atau duduk apa namanya? Duduk istirahah. Julusul istirahah. Setelah menunaikan sujud yang kedua untuk apa? Untuk qiyam ke rakaat selanjutnya. Jadi sunnah julusul istirahah, tetapi tidak usah lama-lama. Julusul istirahah pokoknya bi qadri tumakninah. Qadri tumakninah. Kalau terlalu lama nanti membatalkan sholat. Lamanya itu sama dengan julus, dianggap lama. Nanti membatalkan sholat. Atasi'u utawi kang nomor 9, wal asyiru lan kang nomor 10, wal hadiya asyara lan kang nomor 11. Dirangkep dadi siji. 9, 10, 11 iku atasyahhudu maca tasyahud. Ini yang nomor 9. Wa qu'udu lan lungguh tasyahud nomor 10. Wa sholatu lan maca sholawat ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nomor 11. Fatasyahhudu mengko utawi tasyahud wa qu'uduhu lan lungguh tasyahud. Inna aqabahuma lamono ngiring-ngiringi ing tasyahud wa qu'uduhu apa salamun salam yaiku ruknani. Tasyahud wa qu'uduhu iku ruknani dadi rukun karone. Wa illa ay wa illam yu'aqib huma salamun ya fasunnatani mongko utawi tasyahud wa qu'ud iku sunnatani sunnah karone. Bila mana diringi-ringi dengan salam, yaitu rakaat terakhir berarti ya. Rakaat terakhir yang hendak salam, maka tasyahud dan duduk tasyahud ini hukumnya rukun, termasuk rukun, bagian daripada rukun. Tetapi bila mana tasyahudnya tasyahud awal, maka tasyahud dan duduknya ini dianggap sunnah. Sunnahnya sunnah abad. Bila mana tertinggal dan dia ingat, maka sujud sahwi hukumnya juga sunnah sujud sahwi. Kadang ada orang yang salah anggapan sujud sahwi itu hukumnya wajib. Ada orang yang salah anggapan. Jadi ketika dia tidak tasyahud awal, kemudian langsung rakaat ketiga misalnya sholat maghrib langsung rakaat ketiga tanpa tasyahud awal, setelah itu tasyahud akhir mau salam, itu kan sunnah sujud sahwi, tapi dia langsung salam kemudian tidak tahu kalau dia lupa sujud sahwi, padahal dia sudah mengakhiri sholatnya, dia sujud sahwi lagi. Wa kaifa qa'adalan hale kepriye oleh lungguh sapa wong jaza mongko wenang apa qu'ud. Dalam tasyahud ini duduk bagaimanapun itu boleh, duduk dalam kondisi bagaimanapun itu boleh. Mau duduk tawarruk atau iftirash atau yang lain, iqa' yang masnun itu juga boleh. Wa yusannu lan den sunahaken fil awali ing dalam tasyahud awal apa iftirasyu lungguh iftirash. Apa itu duduk iftirash? Fayajlisu mongko nuli lungguh sapa wong ala ka'bi yusrahu ing atase polok sikil kiwane wong, mata kaki tumit ya. Ala ka'bi yusrahu menetapkan mata kaki dari kaki yang kiri, dari kaki kirinya orang. Wayang sibulan negaaken sapa wong yumnahu ing sikil tengene wong. Kemudian kaki kanan itu dipancatno, ditegakkan. Wayadhu lan nyelehaken sapa wong atrofa asabihi ing pira-pira pucuke pira-pira drijine wong. Lil kiblati marang kiblat. Yang dada tulisan lil kiblati sampean tambahi. Lil kiblati marang kiblat, karena di teks-teks yang lain nuskhahnya ada lil kiblati. Kemudian meletakkan jari-jari tangan itu mengarah ke kiblat ketika tasyahud.
Wa fil akhiri lan ing dalem lan den sunataken ing dalem tasyahud akhir apa atawaruku lungguh tawaruk. Bahwa utawi tawaruk iku kaliftirosi kaya dene iftiros. Duduk tawaruk itu sama dengan iftiros. Bedanya lakin yukhriju tetapi ngetokaken sapa wong yusrahu ing sikil kiwane wong. Mengeluarkan mengeluarkan kaki kirinya musolli min jihati yaminihi saking arah tengene wong. Wayul sikulan nempelaken sapa wong warikahu ing pantate wong bil ardi ing dalam tanah. Ya, sebagaimana yang kita tahu duduk tawaruk. Dinamai tawaruk ya karena ilsokul warok. Ilsokul warik menempelkan bagian pantat ke tanah. Lalu bagaimana ketika sampean lupa misalnya di rakaat terakhir karena sudah terlanjur atau sudah terbiasa, misalnya kan rakaat terakhir itu terbiasa tasyahud akhir itu terbiasa duduk tawaruk, tapi di suatu saat sampean duduknya duduk iftiras, perlu ganti apa enggak? Perlu ganti ke tawaruk apa enggak? Salah posisi duduk misalnya di rakaat terakhir tasyahud akhir kesunahannya adalah duduk tawaruk, tapi sampean di suatu saat misalnya salat munfarid, biasanya sing gampang lali iku salat munfarid. Salat jamaah iku ndak mudah untuk lupa, sulit untuk lupa. Makanya salat jamaah itu afdol. Nah itu ketika sampean tasyahud akhir, sampean terlanjur duduk iftiras. Lalu perlu pindah apa enggak? Pindah ke tawaruk. Dimuin aja kalau yang satu. Jangan sampai posisi badannya itu sejajar dengan ya. Boleh pindah asalkan ketika pindahnya itu misalnya ketika duduk tawaruk ke duduk iftiras. Nah ini tidak ada turun, posisi tubuhnya itu tidak turun sehingga sama dengan sujud. Makanya kata Kiai Hamzawi itu ya tidak usah ganti karena khawatir ada ziyadatul harokah. Ziyadatul harokah entah itu gerakan lebih dari 3 atau khawatir nanti posisi turunnya itu sama dengan aqallu sujud. Nah, kalau sudah aqallu sujud itu nanti masuk gerakan sujud. Ya wis biasa ya wis lanjutkan saja. Lanjutkan saja. Nah, ini yang tidak tahu itu yang orang-orang yang awam. Orang-orang yang awam itu enggak begitu ngerti masalah ini. Wal asahu tawikul asahiku yaftarisu lungguh iftiras sapa al masbuku mamu masbuk wasahi lan wong kang lali. Lali marang rukun atau marang sunnah abaat melakukan sujud sahwi. Wa yadaulan nyilahaken sapa wong fihi ma ing dalam tasyahudain yusrahu ing tangan kiwane wong ala torfi rukbataihi ing atase pucuke dengkul lorone wong. Ing atase pucuke dengkul lorone wong. Mepet sejajar dengan ujung lutut. Mansyuratal asabi hale Mansyuratal asabi hale den arahaken pira-pira drijine bila domen kelawan tanpa rapetaken. Kelawan tanpa rapet. Kalau untuk yang tangan kiri ya bisa dibenggangkan bila domen. Kultu ngucap sapa ingsun ala sahu tawi kol asoh Imam Nawawi ya. Iku adamu ngrapetaken asobi wallahu alam. Kalau menurut Imam Nawawi dan ini yang paling pas ya.
Yang paling kuat ini dirapatkan, yang tangan kiri. Wayak bidulan genggam. Genggam itu bahasa Jawa apa? Menggenggam. Genggam. Genggam sapa wong menyumnahu saking tangan tengene wong. Oleh menggenggam apa al-khingsara ing apa kelingking. Kelingkingnya bahasa Jawa apa? Kelingking ya. Wal binsor lan jentik lan manisan. Jari manis. Khingsor kelingking, binsor jari manis itu dirapatkan, digenggam. Genggam gini. Wa kadzalan iku kaya mengkene-mengkene qabdul khingsor wal binsor al wusta utawi jari tengah. Jari tengah juga digenggam. Genggam. Ndi mang fil azharin dalam kol azhar. Wa yursilu lan ngelepasaken ngeculno sapa wong al musabbahata atau musabbihata ing jari telunjuk. Dinamai musabbahah karena jari telunjuk ini dipakai untuk apa namanya? Ngitung tasbih. Kalau orang thariqat itu yang bergerak hanya ini. Jari ini, jari telunjuk. Ya, jadi gini ya. Itu kalau orang-orang thariqat itu bisa begitu. Tapi perlu latihan rek untuk bisa jari telunjuk tok itu yang apa namanya bergerak itu perlu latihan. Saya tuh agak ini ya cuman rada piye ono. Karena biasanya ini yang jari tengah ikut gerak ono. Wa yarfa'u hal ngangkat sapa wong ing musabbahah inda qaulihi ing dalam nalikane ngucape wong illallahu. Ada yang redaksi la ilaha illallahu. Tapi isyarah raf'unya itu pada illallah. Illallah. Wala yuharriku halan ora perlu gerak-gerakno sapa wong ing musabbihah, ndak perlu digerak-gerakan. Nanti khawatir taswis ada ganggu. Wal azharu tawi kul azhariku dhammul ibhami. Iku dhammul ibhami ngrapetno jempolan. Jempolan itu jari ibu jari ya, ibu jari. Ilaiha maring musabbahah kaakidin kaya wong kang lungguh salasatan wa khamsina ing dalem genggam angka 53. Paham ndak Mas sampean iki? 53 itu piye? Enggak gitu. 53 itu anu ya, hitungan tangan Arab ya. Hitungan tangan Arab. Untuk 53. Bukan 53 angka Indonesia. Tapi angka Arab yang pakai isyarah jari. Nah, ini menurut qaul Azhar, Berarti menurut qaul zahir muqabilnya itu ada yang 23. 23 itu 1 2 3 4 5 terus 5 6 ya 6 ini masih ucul, masih tidak rapat. 6 7 8 mulai rapat ini. 8 9 Kalau apa namanya? Kalau 50 itu gini. Ini 50. Ini apa namanya? Ibu jari nempel ke musabbihah. Itu 50 plus 3 itu isyarahnya ini. 43. Kalau 20 itu benggang begini. Jadi ketika begini, enggak nempel.
Kalau 53 nempel, 23 benggang. Nanti sampean pelajari itu. Saya lupa itu. Kalau dari angka 20 sampai 100 lali aku. Ka'akidin, tapi ada hadisnya nih. Ka'akidin salasah wa khamsina. Tapi riwayat lain ada yang salasah wa isrin, ada yang tis'ah wa isrin. Ada yang bentuk 29, ada yang bentuk 23. Nah, sehingga versi sunnah ya. Versi sunnah itu musabbahahnya itu irsal. Irsal itu tidak dom. Kalau dom nanti tidak dikobet. Kalau dikobet itu begini. Posisi ketika baca tahiyat itu begini, itu dikobet. Kalau di irsal itu begini. Nah, itu ketika illallah diangkat, illallah. Enggak, irsal yang cuma musabbahah toh, yang diirsal. Kalau yang versi sunnah ini yakbidu min yumnahu al-khinsor, ini dikobet binsor wa kadzalika al-wusta. Kemudian yursilul musabbahah. Jadi ini tidak ikut dikobet. Kalau dikobet malah gini nanti. Nah. Begini kalau tahiyat, at-tahiyatul mubarakatuh sholawat, begini kemudian ilallah. Itu kalau dikobet. Kalau versi minhaj itu irsal berarti diculno begini, ketika nanti ilallah diangkat. Washolatu tawi maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fardun. Hukumnya fardu wajib fit tasyahudin dalam tasyahud al akhir kang akhir. Membaca sholawat Nabi hukumnya fardu di tasyahud akhir. Wal azharu tawi kul azhar iku sannuha, sunnahe maca sholawat ala nabi fil awalin dalam tasyahud awal. Walatu sanulan ora den sunataken apa maca sholawat alal ali ing ngatasé keluargane kanjeng Nabi fil awali ing dalam tasyahud awal. Ala sahihi menurut qaul sahih. Kalau menurut qaul sahih ini di minhaj itu tidak sunnah. Atau kalau membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad di tasyahud awal itu khilafus sunnah versi An-Nawawi di kitab Minhaj. Tapi di kitab Majmu' itu mentarjih dua-duanya. Dua-duanya itu bisa dilakukan. Baik itu membaca sholawat alal ali atau tidak di tasyahud awal. Watusannu al-akhirah, yang ada tulisan far'unnya itu fi ba'dhin nusahi sakitun ya, tidak ada. Karena bukan far'un, masih pembahasan selanjutnya. Ono sing tulisannya far'un. Nah, yang far'un itu saya mencoret. Karena sesungguhnya watusanu al-akhirah masih membahas itu bukan masalah cabang. Watusanu lan den sunataken apa maca selawat alal ali al-akhirah ing dalam tasyahud akhir. Sementara dalam tasyahud akhir hukumnya sunnah. Wakilan lan den ucapaken apa tajibu, wajib apa maca selawat alal ali ing dalam tasyahud akhir. Wa qaluhu tawi luweh kidhi-kidhi maca tasyahud iku at-tahiyatu lillah. At-tahiyatu lillah salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dalam nakirohnya lafadz salam itu sudah dibahas oleh para ulama bahwa ada yang mengatakan at-ta'rifu afdol min tangkirihi. Dibuat assalamu alaika itu lebih afdol. Versi Imam Nawawi nakiroh lebih afdol karena sesuai dengan hadis. Zahirul hadisnya begitu. Salamun alaika. Kalau Imam Rafi'i itu sawaun bainahuma, pokoknya sampai sakarapmu lah, assalamu atau salamun tidak pengaruh. Kecuali nanti di lafadz salam. Nanti pengaruh. Wakilan yang diucapaken apa yahdzifu. Manane yahdzifu buang sapa wong
sapa musolli wa barakatuhu ing lafat wa barakatuh wasolihin lan lafat as-solihin. Berarti assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Wa yaqulu lan donga ngucap sapa wong wa anna muhammadan rasuluhu ing lafat wa anna muhammadan rasuluhu ai membuang asyhadu dan mengganti dan mendomirkan Allah. Wa asyhadu anna muhammad rasulullah diganti wa anna muhammadan rasuluh. Kultu ngucap sapa ingsun ala sahu tawi kul asah iku wa anna muhammadan rasulullah. Tetap wa anna muhammadan rasulullah. Lafat Allahnya tidak didomirkan. Wa sabata lan tetap apa qaul wa anna muhammadan rasulullah fi sahihi muslimin ing dalam sahih Muslim. Wallahu a'lamu. Wa qallu sholati lan utawi luweh kidhi-kidhi maca selawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi iku Allahumma sholli ala Muhammadin wa alihi. Lafat Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi. Wa ziyadatu utawi nambahi bacaan ila hamidun majidun. Temoko marang lafat hamidun majid fil alamin innaka hamidun majid iku sunnatun sunnah fil akhiri ing dalam tasyahud akhir. Sunnah menambahi sampai apa fil alamin innaka hamidun majid. Wa kadzalan iku kaya mengkene sunnah ziyadah fil akhir ad-du'a utawi sunnah nambahi donga ba'dahu dalam sawise maca tasyahud rampunge tasyahud ya doa-doa kayak ya muqallibal qulub atau doa apa lagi Rabbana atina ya Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Wa ma'suruhu tawi kang den serate doa maksur doa yang maksur iku afdalu luweh utama. Ada yang setelahnya langsung ila akhirih. Nah, kalau yang ila akhirih itu ono sing belum ditulis. Ke kitabku iki ya. Itu kitabnya murahan ini. Ada sakitun wa minhu Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu. Sak menokian niku sing kurang. Setelah afdolu itu wa minhu lan iku setengah saking maksur ad-du'aul maksur afdol Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu utawi doa Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu. Nah baru ila akhirih temu kemarin akhir doa Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu. Nah yo ilange kok akeh. Wa yusannu lan den sunataken apa an la yazida yen to ora nambahi ora ngluwihi sapa wong ala qadri tasyahudi ngatasé kadare tasyahud. Wa washolati lan maca selawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah untuk tidak melebihi daripada kadar orang membaca tasyahud dan juga selawat ala nabi. Jadi ketika tasyahud itu aja suwe-suwe. Aja suwe-suwe. Kadang itu yang lebih lama, kadang ada yang sujud terakhir. Sujud terakhir sebelum tasyahud akhir itu ono sing apa? Tatwil, ada yang melama-lamakan. Kalau sholat munfarid ndak apa-apa, tapi lek ngimami ojo. Sakno makmume. Pasti ya jongkrokno kemburi. Diwalek. Jare Imran diwalek. Paman utawi sapane wong iku ajaza. Iku ajaza apes sapa wong ora mampu anhuma saking tasyahud dan sholawat ala nabi tarjama mongko wenang
nerjemah sapa wong bi ayyi lughatin syaa. Bila mana dia tidak mampu membaca tasyahud dan sholawat karena ini kharij anil Quran, keluar daripada Quran, bukan Quran, atau kategori zikir, kiasan ala takbir, hukumnya boleh. Boleh diterjemah. Wa yutarjimulan nerjemah sapa wong lidu'ai marang doa wa zikrilan zikir al mandubi kang den sunataken. Sapa al ajizu, fa'ala kiri. Wa yutarjimu sapa al ajizu wong kang ora mampu, tegese ajiz, apes. Setelahnya ada yang al-qadiru, langsung al-qadiru. Nah, itu benar itu. La al-qadiru, la al-qadiru. Iya, maksudnya ajiz qadir itu ya. Ajiz qadir kan berseberangan toh. Dua berbeda kok. Tidak bisa dijamekkan itu. Al-ajizu lal qadiru. Lal qadiru duduk wong kang mampu. Ya sebenarnya tidak perlu disebutkan lal qadiru karena di sana bisa jadi ihamul makna atau ihamul murad bagi orang yang awam. Al-ajizu itu sudah pasti orang yang tidak mampu. Jadi tidak perlu dijelaskan lal qadiru. Ini biasanya dikritik sama Soebul Anah atau biasanya Syekh Zakaria Al-Ansori ngono. Nah. Wa ibarati aula. Asani asyar assalamu. Wah, singkas ya sampai sebelum tartib ini. Asani asyara, faraon yang ada faraonnya itu buang itu. Itu masalah faraon ini. Asani asyara tawi kang nomor 12. Iku assalamu maca salam. Wa qaluhu tawilu gede salam iku assalamu alaikum. Lafat assalamu alaikum. Wala sahu tawi qaul asaiku jawazu salamun alaikum. Wenange lafat wenange ngucap salamun alaikum. Menurut qaul asah inda rafi'i. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi al-asahu tawi qaul asah al-mansusu kang den nas. Kang den nukel nase saking Imam Syafi'i iku la yujzihu. La yujzihu ora nyukupi apa salamun alaikum ing salam, rukun salam. Wallahu a'lamu. Ini menurut Imam Nawawi salamun alaikum ndak mencukupi, tegese ndak sah. Wa annaula temen setungune kelakuan iku la tajibu ora wajib. Apa niatul khuruji niat metu saking salat. Sehingga ketika di Fathul Qorib yang ada niatul khuruj minas salat ini fihi qaulun dhaif. Ini qaul dhaif. Tapi sunnah hukumnya niat khuruj minas salat khurujan minal khilaf. Jadi kan perkhilafannya antara batal antara wajib dan tidak wajib. Nah, perkhilafannya kan antara wajib dan tidak wajib. Jadi al khuruj minal khilaf mustahab. Keluar daripada khilaf itu ya sunnah. Tengah-tengah itu. Sunnah niat berarti. Sunnah niatul khuruj itu khuruj minal khilaf. Wa kamaluhu tawi luweh sampurnane ucapan salam iku assalamualaikum warahmatullah tanpa wabarakatuh ya. Tanpa wabarakatuh. Karena nanti tidak disunahkan ini wabarakatuh kecuali dalam sholat jenazah. Marota ini kelawan 2 kali. Rong ambalan yaminan ing dalam arah tengen wasimalan lan arah kiwa multafitan hale nengokaken hale wong kang mengokaken fil ula ing dalam taslimah al ula salam yang pertama hatta yaro sehingga ningali sapa wong khaddahu ing pipine wong al aimana kang tengen sunah tapi ini ya jadi sampai lurus ke pipi. Itu salam yang paling sempurna. Assalamualaikum monais cukup lah. Pafistaniyatilan iku tetep ing dalam salam yang nomor 2 al aisaru tawi kang luwih ringan. Yakni tidak perlu sampai sejajar dengan pipi. Setelah aisar ada yang assalam langsung lafaz assalam. Nah, itu ditambahi. Nawiyan hale wong kang niat
Assalamu ing uluk salam, alaman ing ngatasé wong, tambahi nawian. Nawian hale wong kang niat assalamu ing wong kang uluk salam, alaman ing ngatasé wong an yaminihi kang tetep saking arah tengene wong, tengene imam berarti. Wa yasarihi lan kiwone imam. Min malaikatin nyatane pira-pira malaikat, nyatane malaikat wa insin lan menungso wa jin lan jin. Yakni ketika salam itu diniati untuk mengucapkan salam untuk makhluknya Allah. Wayanwi lan niat sapa imam assalamu ing salam alal muqtadina ing atase pira-pira makmume. Jadi ketika assalamualaikum bagi imam itu sunnah niati nyalami makmum. Jadi selain mengucapkan rukun qauli juga diniati ya uluk salam ke makmum. Wahum utawi makmum ay muqtaduna iku arraddu balesi salam alaihi ngatasi salami imam. Tapi balese padha lho ya, aja waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi waalaikumsalam. Batal salate. Asalisa asyara. Tartibul arkan wallahu a'lam bishawab. Saya tadi mutolaah itu sampai bab ini. Apalagi nanti ketika bab yang ini loh. Kurang Nasiyah sajadah. Nasiyah sujud. Orang musolli lupa sujud. Iki ihtimale bulet. Tasawurnya bulet. Jadi nanti tak coba mutolaah lagi.